Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Service hi atam kasānghaira, thālala marakhali samkaphang sāhaoda ithum kateokha iramnaobingla kala ishi Checkon eina kāda khaleibingla kateokha khāngaroklaga, thangkha samkaphang sāhaoda service hi sānglāk eina lāla kachungkha nganāngarumda ithum khorum khangarumna da khuilaga khāngaroksa jila hāngngai. Iram Pharung Baptist Church wui member bing saikorali, Tangkhul Baptist Church Checkon member saikorawui ringkaphā salam khuikādalei. Nathum saikorali Jishu Khristawui chingri kahai chi tāshungmiranu kaji rimeikapta chi hāngngaiya. Iwui leishilāk kahaiya ngasotnaola sā, kala iwui yaokahomala sāmida khalei Reverend Shingringam Khamrang, apreiva Ashim, naomayara khani, ningshinā kho, iram ngalei hili rungshing eina yaokahoma sāmida khalei theilaga ringphālāk kachanga. Apong kachungkhali ithum Varivarali otram ngatha khangarumwui ringkaphā shānkhuingarokching, kasak kapai phone li phaongaroklaga, iram church wui kashok kazang, Checkon church wui kashok kazang, seihā sāmi khangarokwui phone wui through einala phaongarokchingda aja rāshungda support sāngaroklaga inila hithāda pāngsinlaga zatrādalei. Christmas ungzangchingsai ramli, askara pastor vāsāthuikahaiva maungzangluimala pai chang, jiakha iwui church chilila Christmas mayonki jihaoda, iram church li maungzangluimara, thākha tākhangai tāthuihaora iramnaobingli kaji hi ipreiva iniwui concern kahak khalei jina. Tākhangai tāthuihaora chang, laga ini pāli thālāklaga iwui naongarābing iram tui masāluimara chang, thāda miram tui, Tangkhul tui matuilaga, iram shimtang Pharung tui mamatuithuki kaji, kajiwui ningkakharikla tarākha lei jina. Thāda yaokahomawui rāsāthuihaiakha, miramli zatthuihaiakha, ngarumsak hi tarākha maleirarthu, ajakum iramlila maunglākthura. Church li vāzanghaiva. Thāda program na masākapai kachungkha lei. Kha marak marakli, hithāda church li ngasunlaga, iwui church eina iwui ram church ngarumda, otsak khangarum, khorum khangarumwui program semda, hikathā tanja samphangakha, chili ithum samphang jiramo, laga china ithumwui khangasun, ithumli khamashit khamano khuirāmira kaji hi iwui shitkasang kachihānna. Joint Fellowship Program hi semrāshungda, yaokahomana thānlaga, ishi deacon bing mathān tutup eina mayāmilaga, mai ishi kum shirinda hithāda fellowship vākhangarum lei, kha mi hiyākha mavālākmana. Kha ajakumva yaokahomawui church na jihaoda ishi Checkon la, ais, kachungkha kāngarumsa kajiwui ning eina kakāna. Iramnaobingna mathān tutup eina welcome sākhami theilaga ningshilāka, kala iwui vanga, ya, ili support sādalei kaji hila phaningkhui ngasaka. Iramnaobing saikorali thāda hāngngailāka, ishi shimkhur TBC Checkon li yaokahoma sāda pamda khalei, ringphālāk eina ministry sādalei kho da hāngngai kho. Hi nathumwui seihā sākhami, nathumwui katom khami manga einana. Ringphālāk eina ili ot sāngarumda khalei iwui deacon bing, staff bing, youth society, women society, khangatatei church member katonga mathālāk eina katomlaga, akhana akhawui khavāt chili machansangroklaga, ithum ringphālāk eina otram ngathadalei kho. Arui aja ngathorla ngarumngailāk china. Pastor na, thāda ngayā vang kākhangarum chi maringphāmara, ngathorla ngarumlāksa, Saturday ngazin kāhaolu jina. Ai, ojā masāpaimara. Ishila service angathor machihopaim, ishi katonga kāthuiakha, choir khipāna pamra, deacon maleilākda service khuikapai maning. Chieina ishiya Sunday ngathor, ishi chi kupsanglaga kālāknaoga da. Arui ngazin himang ngarumra, akhama tāthuihaora. Kha thālala, sweet fellowship, shimshi kahai ngarumsak ngasāra, ngasāhaira kaji hi iwui seihā kasāna, ithum kāda khalei katongawui seihā kasāna. Arui ngazinva Varivarāwui mibingna khokkha sāda okathuiwui sokhami, okathuiwui khamathā. Varivarāwui mibingna khokkha yangkha sāda okathuiwui khamathā. Khokkha sāda ringkhangarumwui khamathān kajiwui maramli pheingarumngai jina. Psalm number 133 hi pāchinghai laa akhana. Kala hithāda ngarumsak khalei atam kachida pāngarumching, pheingarumching kaji laa akhana. Ishi Chekonli iramwui pastor kala ishi deacon bing tākhangarum atam tharanla, ishi pastor nala ishi Chekonli hiwui maramli tāmatuihaida leida, ishi YouTube channel la zangda lei. Psalm number 133, mamalailākmana, ana chiwui maramli tāmatuihaida lei. Arui ngazinla chiwui maramli pheingarumluishitra. Khiwuivang khala jiakha, hili Vareshinao ithumbingna sāran tarākha zanga, kha masāthu kaji, yangkhai kahai, sā kaplaga kaptei kahai da ngavādala, kachiva chi jidala, mathithu kaji. Chieina mathithuda chiwui thui khayong chiya, rermeikhar yongthuihaida, maphākhuirarlui kaji. Thākhameina aja Psalm number 133 li kapikahai kachungkha ithumna yangchiai, nganāchiai, kha thālala manganāshingkhuimana, mayangshingkhuimana. Thāda yangteihailaga zatthuihaowa. Nganāteikahai thāda, sakta, thukta, manganāthuwa. Chiwuivang eina hi arui ngazinla pheingarumluishitsa da hi ngarānngaina. Ithum nganuilāk eina leilaga high school katam atam tharan, khararchan akha ithumna mamalailākla shāching kaji khararnaobingla khararchan hi theiser leira khui. Shimkhur akha, chinaongarābing mamashitlāk lokthui jidai. Chieina ngamang shaolaga pamshon kajiwui vang eina ashāvāna thangkha naongarābing chili hokhuiserlaga mi nao khararpā chili na shoklu shokngasakki jidai. Laga thing akha mi jidai, laga hi hunteklu da mi jidai. Chieina nao khararpā china nao thing chi khuilaga packet eina huntekhao jidai. Chieina avāva china thing chi ara athangwui thing chi tarākha hithāda kaziplaga bundle eina sākhuilaga, ne, ara hi hunteklu da mi jidai. Chieina nao china hunlala matekthu, khuksaoli katankhuilagala hunna, thāla matekthu. Hot, tarākha hotnalaga tekkhavai sāi, matekthu. Chieina avāvana khi hāngkhala jiakha, inao, nathumna mamashitla akhamang zatdakha, mibingna pailāk eina nali huntekhaora. Kha nathumna mashitri khokkha sāda nganingrumakha, nali khipāna mahuntekrarmara. Khararchan chi mamalailāk, aja rāshungna mamalailāk. Ina iwui shimkhurli, iwui chinaongarāli, ngayur kapamli, ina chi mamalailākla rarsang. Aja ina nao kathum leihailaga avāva kakhangasāli, iwui burden hakmeikapta iwuili leida khalei akha hi khikhala jiakha, inao kathum chi mamashitsāni do. Inao kathum chi apam akhali nganingrip machini do. Chiakha chayang eina chailaga zatni do. Kaji iwui ningli kakashak tarākha lei, kakashak tarākha lei. Malung kazālāk. Nao mararang. Zingkum chiko, chishat, zingkum tharuk, zingkum kathum zatfei. Thālala ningli ngashei. Khokkha masāni do. Hānghai khararchan hi ithumna shāchinga. Arui ngayā laa mashing shākha 33li hānghai chi china, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Hi aman kasā kathao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sāri tungli longkharor kathāna. Hiya Hermonwui iknguira, Zionwui phungreili katā kathāna, kaja chili Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira. Psalm number 120 eina haophoklaga Psalm number 134 tāshungda, Psalm 15 hi, 120 wui eina haophoklaga 134 tāshungdawui Psalm hili 15, laa 15 zangda leida. Chiwui ngachai chili Psalm mati hiya David awungali attribute kasāna jiko. Laga hina Davidli attribute kasā ngachaili Psalm number 133. Hina Song of Ascents hoda. Katharan sādo laa hi, kapikahai laa hi, katharan sā khipāna sākhala jiakha, it was sung by the travelers. Kharam kazata mibingna laa hi sāshon sāthaiya jida. Laga kharam kazata mi chi khipādo aja ithum da. This world is not my home. I'm just passing through. Machimla? Okathui hi iwui ram maningmana. Iya thāda rākakānna jida. Traveler da ithum katong hi. Traveler bingwui laa chi khi do? Thangkha rākakānna, chieina mashitri eina okthuisa, kaji laa sāki kajina jidako hāngda khalei. Laa hi katharan sādo? Jerusalemli kharābingna, altar chili rākazangbingna, kala Jews bingwui khamataiya phanit, mayonra jiakha khamataiya ashiwui phanit, Passover phanit, Pentecost phanit, kala Tabernacle phanit, kathum hi mayonra jiakha, ayarli Jews bing ayarli vāpānthuikahai, shimpānthuikahai, phuthuikahai, katonga hi hanungser jida. Hanungserlaga Jerusalemli phanit kathum hi khamayon atam tharan ungzanga. Ungzangra da Jerusalemli khaung atam tharanli athumna khi sākhala jiakha laa number 133 hi sālaga hanunga jida. Chinaongarā, khokkha, yangkasāda ringkhangarum hi kayākha leishikhala, kayākha khamathānkhala, kayākha kaphā otkhala, kaji laa hi sālaga hanunga. Mibing china Jerusalem ungkhavai kazat tharan, laabing chi sāmamānda zatda, Song of Ascent jiakha, laa chi atungshong sākakā da khalatrili Tangkhul tuina. Khiwuivang eina Hebrew naobingwui concept li hithāda khuihaokhala jiakha, Jerusalem hiva kachuiya apamli lei. Jerusalem hiya, Jerusalem temple hi chuilāk kahai apamli lei. Chieina kachui kakā atamli sāra. Chieina Hebrew naobingwui concept li, ithumwui church, iram church va kachui pamli maleimana. Iram church va thāda ashatli lei. Ang? Chieina church vāusei machimana. Church zangusei machimana. Church tāusei machimana. Kha church kāusei da hāng. Hebrew naobingwui concept, athumwui ningphaninlila khi hāng khina khala jiakha, atam kachida Varivarāwui shim hiya highest place, on the highest place, chui khamataiya apamli leishon leithaiya kajiwui concept leilaga athumwui church hi, aja ithumwuilila chi papamei. Ithum Tangkhulwuilila Varivarāwui shim kaji chiya kachuiya apamli sāki kajina da kachui chuimangli sāzat papama. Ang, azingshong matāsāmana, atungshong tāsai. Chiwui concept chi, aja ithumna Jerusalemli vākha, temple kachunga hi, synagogue kachunga hi, kachuichui pamli leisera. Chiwuivang eina Song of Ascent, ascending order, laa hi azingwui eina sāphoklaga atung sākakā thāda, laa hi tekmateilāk eina sāya. Kathemabingna kahāng, ithumwui horn, talu, athumwui sei, sei angachee eina semkakhui horn chi hithāda kāi. Thākhamei eina laa hi kasā atam tharanli chuilāk eina kāngai, kakāwui concept chi phaninglaga Varivarāli chithāda khāngkāya da hānga. Athang kahāng thāda laa hi Davidna kakapina. Davidna kakapina chi sālala ngarakchak kahai atamva mahāngmana. Atam katharan kapilākto, khiwui occasion li kapilākto kaji mahāngmana. Kha Davidli Israel shang katongawui awunga sākhavai thao neokhami tharan, ana laa mashing 133 hi kakapina kajipa chiva rinsit eina hānga. Davidli awunga kakapang tharan, yur saikorawui yangkashi, yangshi khangarok, kai khangarok ngashimkhui khavai awunga kakapangna da hāng. Saul awunga thikhaleoda Davidli awungana da khipānakha mamachutsāmana, kha awui tribe Judah eina Benjamin mangna machutsai jiko. Kha ali katharan eina David awunga sāhaira na machutphok khala jiakha, Hebronli thao neomilaga awunga sāhaora da thao neomi thang hon, 10 tribes, kala awui tribes khani zangda 12 tribes china ali machuthaowa. Laga chithang hon laa hi kakapina da hānga. Chi ithumna 1 Samuel chapter 5, kala khare Thotrinchan akhum 3li record sāhaida leida. Davidli awunga sāda kakapang. Kala zimiksho chithang hon chi laa mashing 133 hi kakapina da hānga. Verse 3 mang. Verse 3 hi ithum aringya yangngarumkhavai sāsa. Yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Behold, yanglu kaji hi. Look at this, pay attention. Hi Old Testament atamli popular sāmeikap kaji khangahot atam tharanla, nganāmilu, nganāmilu da kahāng thāda. Yanglu kaji hi announce saklāk kahai announcement, mamalaikapaiya tui hāngra jiakha sāi jiko, shichin sāi jiko. Chiwui vang eina important sālāk kahai akha hāngra jiakha, behold, listen up, look at this, pay attention kaji hānga. Verse 1 hi matailāk eina, ningsanglāk eina nganākhavai akha zanglei kho ina hāngga. Chinaongarā khokkha sāda okathui hiya ringkaphāna kala khamathānna. Ringkaphā kala khamathānna. Khamathāpa chimang maningmana, ringkaphā chimang maningmana, kha khamathān zanga. Unity is good. Khokkha kasā hiva kaphā otna, ringkaphā otna. Khiwuivang khala jiakha, here it reflects the heart of God. Varivara akhok kathum, Trinity hoda. Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, Manglā Kathara Varivarawui khangashik khalei thāda. Unity kaji hiya Varivarawui wuklungli reflect sāya da hānga. Ithumna azing chi yangda maman kaji eina, family akhana okthui khangarum atam tharan, chinaongarā akha ringkhangarum atam tharan, blessing kasā makasā da ngavai. Preikharni shim chili pammi, khamathān maleikhala, blessing kasā maleikhala. Preikharni shim chili okthuirumlaga, agaharana preivali maringphāthu kaja atam tharan, chili blessing kasā maleimana. Kathāda hāngsi do, Tangkhul tuiliva. Kha hili khamathān maleimana da hānghaida lei. Shepshitwui blessing, oh, blessing sānai kaji ngatei. Kathāda khalatni khala matheimana. Preikharni ngamu shaohai atam tharanli, mangahānrokla kathei atam tharanli environment chi pleasant masāluimana. Chinaongarā mashit ri eina pamakha chi mathālāka, good. Laga mathālāk, mathā khamathā chieina matangla blessing sālāka. Chili ringkaphā khamathān akha lei. Khamathā chimang maningmana. Not only good, but blessing. Blessing sālāk chang kaji. Aja weather hi mathālāka blessing sānai kaji ngavai. Chinaongarā mashit ri eina mapamngarumakha, chili blessing kasā chi maleimana. Preikharni mamashitthura jiakha, blessing kasā chi maleimana kaji chi kahāng kasāna. Laa hili kahāng hi, ithum kachungkhana sināna da khuisālala, sināna kaji katonga blessing masāmana. Sināva sinādala, kha chi blessing makasā ngavai. Good va good chidala, kaphā ot chidala, kha blessing makasā ngavai. Kha hili hāngda khalei pava, behold how good and how pleasant it is. Kayākha mathā do, kayākha blessing sā do. Chinaongarāna mashit ri okthui khangarum, kapān, pān khangarum kaji hi kahāng kasāna. Varewui mibingna khokkha sāda okthui khangarum kaji hi mathāna phalunga chang da kahāng kasā kho. Ara chili ithumna, how good and pleasant it is for the brethren to dwell together. Ringkhangarum. Khokkha sāda pamkhangarum kaji hi aja ishi Checkon eina ishi Pharung samphangroklaga, khokkha sālāk eina aja ngayā ningkasāda pamngarum sālapai. Hiya pailāka. Khokkha sāda stranger bingli, khami shimāli, mashit manolāk eina pamkhangarum kaji hiya pailākte. Khami shimāli. Kha nawui chinaongarāli nana pamrumching kajiya, naramnao chili, nawui khongnai chili, khokkha yangkasāda pamkhangarum kajipa hiya saklākda leide. Masakto. Chili kahāng davai Davidna. Khami shima thangkha samphanglaga khokkha sāda kapam chili kahāng maning china. Hiwui khamathā hili kahāng maning china. Aja ini ishi fellowship khangarumwui khamathā hili kahāng maning china. Kha shimkhurli chinaongarā mashitri, preigahārli avā avā mashit manolāk eina pam khangarum chili Davidna kahāng kasāna. Pailāk machimchang, mapaimadei. Pailāk machimana. Jewish bingna athumwui phanit kathum chi kasā atam tharanli, ngateihāngkahai apamli shim pānthuihailala, ama ngarāwui shimli hanunglaga, avāva ngarāwui shimli hanunglaga, naongarā, naongalāvabing china hanungserlaga, athumwui culture, ngashan, dharma ngateisālala, ningkha sāda ungsamphanga, laga khiwuivang ungsamkaphang khala jiakha, maram akhamang, worship, khorum ngarumkhavai samphanga jidei. Aja ithum shimli khorum khangarum maleimana jiakha, sākhaira, chili khamathā maleimana. Verse 2 li khokkha kasāwui khamathā chi khipāli compare sākhala jiakha, hili compare sāda leidei. Hiya khokkha kasāwui khamathā, khamathān chiya, hiya aman kasaka thao kuili teilaga, morhāli ngayi kathā, Aaronwui morhāli ngayi kathā, kala awui sari tungli longkharor kathāna jidei. Atam chitharanwui custom zatkhanāli, nawui shimli mi yaothuirākha, nali thao neomi jidei. Nganālu, ithum Israelli khavā atam tharan ithum study Torah shit vai, Bethany kaho apam chili Lazaruswui achonva Mary eina Marthana pamkhavai shim da semhailaga leidei. Laga Bethany chili ithumna vāzang khaleoda, athumna ithumli kuili, shanao khanina ithumli, ithumwui khavaili thao shokta midei. Thao shokta mi. Rāzang katongli, invite our guest katongli thao shokta midei. Khiwui kasā do, khiwui vang do, shanaobingna shokta khami chi. It was done to refresh the person, jidei. Mipā chili freshen up sākhamina jidei. Refresh sākhangasakna jidei. Atam chitharanva perfume da mangavāsāmanei. Kala Bible times liva, gari mangavāsāmanei, taxi mangavāsāmanei. Kilometers, miles thingthing hi aphei eina zat kasāna. Chieina rikhavai kaho hila sabon hoda mangavāsāmanei, tarili lupkahai chi chimanei. Laga rikhavai kaho hila tanglākda leikasāna atam chitharanva. Chitungli kuisam sānglui. Sari khameng azing tāshungda bora thāda ngavailui. Laga hapta paida shongzang khuilaga sharan shoklaga nganamshilāk kadang. Aruihonva perfume chat chat ngavai. Toilet wui perfume la ngavai aruihonva. Gari wui perfume la ngateida ngavai. Mina kapkhavai scent kachungkha ngavai. Atam chitharan chikathā maleisāmana. Chieina kharamwui eina tālāk eina zatlaga rāzang, ishi shimli rāzangakha, mipā chili thao teimiya, shim akhavāpa shi china. China kachitheiva, sharan tāda nganamshikahai katonga chi, nganamphāhaoranu, laga ishi shimli zangpaira kajiwui achak sāda nganamphākhavai teimisāya da hānga. Aruihon eina yangsi kaja, nashiwuili mi rāka kaji hi, nana perfume zatta kapmisi kaja kathā marao do, mipā chi. Masākapai otna. Hāngda khaleipava, atam chitharan, anganam, kala thao neokhami, kaji hi aman saklāk eina leisāya. Mipā chiwui khanaowa a thida ngahon ali embalm sāmisai, thao neomisai. Kala ana awunga kakaphung atam tharan ali thao neomisai. Kala ana pāngmon kakasā atam tharanli ali thao neomisai. Kateili thao maneomisāmana. Chimangli sakta khuisai jida chi. Chieina, hili Davidna hāngda khalei, aman kasaka, akuili heirorlaga, thao chi akuili heirorlaga, hiwui eina longtālaga, morhāli ngayitālaga, morhāwui eina awui phon katongli longkharor chi khamathā chi hāngkhavai maleimana jida. Khiwuivang eina mathāhaola chang, kaja atam tharanli, kathemabingna kahāng, atam chitharan Urim and Thummim hoda. Athumli breastplate akha sang jida, thikhom akha sang jida, priest bingna, amali theida leira. Laga hili precious stones, aman kasaka ngalunggui color chat chat sanglaga tharāda khani hili, shang tharāda khani represent sāi jida. Hili sangkahai chi awui thikhom chili priest pana khangavai chili, breastplate chili. Laga akuili ali thao neomi thang hon hiwui eina ngayi katāwui morhāli longtālaga, hili longkharor chi khamathā chi kathākhala jiakha, 12 tribes li thao china longkharor chiwui khamathā blessings li kahāngna jimo. 12 tribes li Varivarāwui thao sokhami longkharor kaji signify kasāna jidalei. Laga chi mathālāk sāi jidalei. Hi aman kasaka precious oil. Thao chi tarākha heirorlaga morhāli longtālaga sāri tungli longkharor kaji chili kahāngna. Hina khi sādo, it was an abundant blessing and a rare blessing. Sāching makajiya, samphangching makajiya sokhamina da hānga. Kala it was a consecration, tharmatheng khamina da hānga. Awuili khavāt khalei katonga tharmatheng khamina da hānga. Kakathumali, khokkha kasāwui khamathā chi, Aaronwui kuitungli thao heirorlaga longkatā chimangli compare masāla, azingli khokkha kasāwui khamathā chi, hiya Hermonwui iknguirana Zionwui phungreili katā kathāna jidalei. Hermon hina chuilāk kahaiya atungshong lei. Zion hina Israel, aja hoda khalei Zion hina azingli lei. Aja Zion Israel li tara hongtap eina samphanglaga agriculture, luivat mathālāk eina sāvaida khalei, sāzāvaida khalei hi khiwuivang khala jiakha Mount Hermon li ngayi katā iknguirawui support na jidalei. Mount Hermon li phamkok tarākha tāi jidalei. Laga phamkok hi kazing hamda mengkakhai atam tharan phamkok chi tara sāda longtālaga Israel Zion kaho apam chili, Sea of Galilee li longsanglaga, chiwui chieina Israel katongali tara mavātlākla supply sāya. Nature eina tangdala chiyākha mathāda support sāngaroka. Mikumo ithumbingna chi masāmana. Khokkha yangkha kasā kaji hiya, it refreshes life. Khokkha kasā kaji hiya mirin refresh sāmi kho, nali ringphāngasak kho. Kala hiya kaphā, it is good. Kala hiya khamathān, it is pleasant, pleasant sālaga. Ithum kachungkhana chi masāngaithumana. Laa mashing 133 hi khokkha kasāwui khamathā tarākha hānga. Ithumna kakai kakakna chungmeihaowa. Ithumwui kharing kharakli conflict kachungkha lei. Conflict at work, shimli conflict khalei. Conflict with your spouse, napreivali conflict khalei. Conflict with your kids, conflict with your boyfriend, girlfriend, conflict in the community, in the village life. Conflict kachungkha lei. Mangashikpaithu chi, masakrumpaithu chi kachungkha lei. Khiwuivang do? Conflict mang, kakai katek mang, khiwuivang do? Okathuila kakaiya okathuina jidalei. It is a broken world. Chiwuivang eina conflict leishonra. National conflict leidalei, political conflict leidalei. Aja Syria li, Egypt li, Israel li, Ukraine li rai sāda khalei, Manipur li rai sāda khalei, Kuki eina Meitei rai sāda khalei, katonga hi conflict mangna. Conflict mang. Church wui lungli conflict khalei. Economics conflict lei. Relational conflict lei. Sexual conflict lei. Conflict tarākha leidalei dei family alunglila. Yang, laga ithum kachungkhana conflict chili yangkhaihaowa. Sakta mayangthumana. Sakta makhuithumana. Nana apong kachivali shānglāklala, themlāklala, pheisā tarākha leilala, talented sālāklala, mayālāk sālala, yangkashinao leihaiakha nawui mirin ringkaphā akhala maleimana. Nawuili khavāt maleimana jisālala nawui yangkashinao leiya jiakha, nawuili khavāt kahak lei. Na yangkashinao maleido? I yangkashinao maleido? Na yangkashinao lei jiakha, it is not pleasant. chili khamathā maleimana. Preigahar lapai, naongarā lapai, apong kachungkha lei. Laga ithum kachungkhana conflict hi face sāshon sāthai. Kha ithum school li, college li, nawui naongarāli khipākhana conflict management wui maramli matammilākmana. Avāvana conflict wui maramli kathāda conflict kaihai chi kathāda ngashimkhuira khala chi avāvana matamchitheimana. Khiwuivang khala jiakha avāva masātheimana. A zanglaga conflict sāngasakhaowa. Conflict chi avāvana haophok khamina. High school li, college li, conflict manage sākhavai khipāna matamchitheithumana. Kakai katek chi ngashimkhui khavai khipākhana matamchitheithumana. Subject chiyākha katamli para akhala mazangmana. Conflict management wui maramli. Kha Bible na aja ngayā Psalm 133 na iram pharung eina ishi Checkon pashili hānglei kho. Khokkha yangkasālu. Conflict chi manage sākhuilu. Ma hiwui maramli na class matamlākmana, kha conflict leihaira kho. Chinaongarāwui lungli conflict leihaira. Shimkhurli conflict leihaira. Ramli conflict leihaira. Political conflict leihaira. Financial conflict leihaira. Church li conflict leihaira. Leadership li conflict leihaira. Kathāda sāra do? Psalm number 133. How good and how pleasant it is when the brethren live together in unity. Chinaongarāna khokkha sāda okathui atam tharan, chili good kala pleasant sālāk kahai lei kho. Ithum aruiya hi tamkhuisa, Varena ithumli somida. Aja TBC Checkon eina Pharung Baptist Church ngarumsa khalei eina ithumwui conflict manage sātheimeihaowa. Shimkhurli conflict khalei manage sātheimeihaowa. Nganā titkhui theihaowa. Pā titkhuihaowa. Pā shingkhuihaowa, nganā shingkhuihaowa kaji atam ngasāserranu kaji hāngngaina, Varena somiranu. Amen.